Nyob zoo os ib tsoom ib phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv zoo zoo siab os, kuv tuaj mus ua si rau nram nroog lawm na. Es kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib teb chaws. Nej puas paub tias peb lub teb chaws Nyab Laj no nws kuj muaj chaw zoo ua si thiab chaw zoo nkauj heev li no thiab os ib tsoom ib phooj ywg. Yog hais tias leej twg ho nyiam thiab ho xav tuaj no los tuaj na. Ntawm thaj chaw no ces nws nyob rau Kom Nees os, mus ncig rau Kom Nees rau Ham Loos na. Tej tsev ntawm no nws yeej zoo nkauj kawg nkaus li os, teb chaws no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej leej twg nyiam thiab no nej ho tuaj, tuaj es peb ncig ua si thiab nyob rau tej thaj chaw kho kho siab rau ntawm ntug dej hiav txwv no. Ntawm no nws yog tias ib tug ntug dej, ib tug dej hiav txwv loj loj kawg nkaus li os. Tej me toj roob hauv pes sab tid ces nws yog pob zeb pob tsuas xwb os ib tsoom me phooj ywg. Los rau ntawm no ces yog lawv ua ib lub koom hais tias mus rau nram dej hiav txwv no, lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Yog leej twg ho nyiam thiab xav tuaj ncig los tuaj na, tej teb chaws no tiaj tus heev li os. Me toj roob hauv pes nyob qis qis xwb, tsuas yog hais tias pom tiaj nrag li tiaj nrag xwb os ib tsoom me phooj ywg. Kuv tuaj txog rau ntawm thaj chaw no, kuv zoo siab tshaj plaws thiab ua rau kuv muaj kev sov siab kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd, hais qhia rau nej paub hais tias puag pem lub laj roob es lawv khawb khawb muaj muaj cov av dub dub no ces nws yog kuv tus thaub qhov chaw ua hauj lwm os. Nws tuaj ua hauj lwm ces nws mus ua rau pem lub laj roob pem no. Ib tsoom me phooj ywg, nej lam raws raws peb mus, nej raws raws peb mus rau wb niam txiv mus ua si seb wb puas mus ua si tau lom zem thiab puas kaj siab os. Kuv tuaj txog rau teb chaws no ces kuv kaj kaj siab thiab kuv zoo li tias muaj muaj kev sov siab na yom. Muaj muaj kev sov siab, muaj muaj kev kaj siab kawg nkaus li os, vim rau qhov hais tias yus nyob ib txwm nyob rau toj siab xwb, yus tsis tau tuaj txog nram nroog li ces yus kuj tsis tau pom nroog zoo nkauj thiab tsis tau pom teb chaws tiaj nrag zoo nkauj li na. Lwm no ces yog thawj lwm uas yus tau tuaj pom teb chaws zoo nkauj ces yus kuj zoo zoo siab kawg nkaus li os. Cov me phooj ywg uas nyob rau saum huab cua, cov uas tau mus ncig teb ncig chaw lawm los yeej tau mus, ho cov tsis tau mus los zoo li yus los kuj tsis tau mus no yom. Yog tias yus mus pom thawj lwm ces ua rau yus zoo siab kawg nkaus li na. Tsis muaj yam dab tsi nws yuav los pauv tau qhov yus zoo siab na. Ntawm no nws yog ib co tsheb os, cov tsheb ntawm no lawv tuaj nres rau ntawm ib haj txoj kev ntawm no ces lawv yeej nres tsheb thoob plaws li no na. Nres tsheb thoob li no mus rau puag nrad lawm ib tsoom me phooj ywg. Nyob rau peb teb chaws no ces nws kuj muaj chaw zoo nkauj thiab rau nram nroog no ces nws kuj zoo nkauj tshaj plaws li na, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau hais tias dhau rau qhov hais tias zoo nkauj lawm no na yom. Vim rau qhov tias lawv nyob rau nram nroog no ces lawv ua tau tsev los zoo, kev tsheb los zoo, me tsheb los